Sapaatip akunnerani uani Illermi ilanngussimasatta ilaat maanna isiginnaarsinnaavasi, isiginnaarluarisi. Meerartagut pilluaataaseqisut aamma ilaqarput atugarissaarpallaanngitsunik. Taakkulu illussarneqarnerat pillugu meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit sullissivik MIO, FN-ip meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffianiit UNICEF-iminngaanniit nersornaatisivoq. Tamannalu pillugu meeqqat illersuisuat Aviaja Egede Lynge maani isersimaqatigivarput, tikilluakuttoorit. Qujanaq. Taava aamma aserorterisarneq tillinniartarnerlu akiorniarlugit suliniartoq toqqaannartumik Qaqortumut attaveqarfigiumaarparput. Nalliuttorsuit qanillilluinnarmata pisaqartinneqartaqasippattattut ulapputereerput, aallakaatitsinerlu naggaserlugu pattagiarsuarsorfigitikkumaarpugut. Ajoqi Kaj Peter Heinrich maani aamma isersimaqataavoq, ajoqit pattattut sulianik oqaluttuariartorluni, aamma illit tikilluakuttoorit. Qujanaq. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Danmarkip UNICEF-ip 2022 nersornaataa meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit suliniaqatigiiffimmut MIO-mut ukioq manna tunniunneqarpoq. UNICEF-imiit isumaqarput MIO nunatsinni meeqqat atugaannik pisinnaatitaaffiinillu pitsaanerulersitsisimasoq. Taamaalilluni MIO-p sapaatiummat UNICEF-ip ukiumoortumik nersornaasiuttagaanik pissarsivoq. Aviaja Egede Lynge, taamatut pineqarnersi qanoq tiguiuk? Tassa siullermik tupaallatsinneqarluta aamma tigugatsigu soorunami tupannaqaaq. Aamma attortinnartorujussuuvoq, aamma tuppallernartorujussuuvoq, aamma eqqarsaaterpassuit aamma kaaviiaarput qamuuna ukiuni kingullerni arfineq-marlunni aqqusaqarsimasagut eqqarsaatigalugit. Qanga paasivisiuk taamatut tunineqalerlusi? Tassa immaqa sapaatip akunneri pingasuunngikkunik sisamat sioqqullugu, tassa filmiliarisussaariaramikkit, aap, sioqqullugu taava ima isertornikuuarput. Aap. Ja. Taamatut nersornaatisineq suliniarnissamut qanormita kajumissaataatigissava? Kajumissaataavoq annertuumik aamma ukiuni arfineq-marlunni anguniagarinikuusatsinni nanoqatigiinni imaattoq. Paasinninnerulernissaq meeqqat illersortariaqarneranut tunngasut, ikiorserneqartariaqarneranullu tunngasut imaannaanngitsut qaqittarnikuugatsigit aamma ilaatigut immaqa kammagineqarpallaarneq ajorluta. Taamaammat uunga killissimanerput taanna takuniarneqartoq aamma ajunngitsuusoq tassungalu ingerlasussaasuuvoq, tassa isumaqarpunga inuiaqatigiittut isumaqarpunga alloriarfiusoq nuannersoq. Tassa UNICEF-ip tunniussinermiit tunngavilersuutaasa ilagivaat tassa meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit taanna tassannga ilungersuutiginninnersoq pillugu, ja, taamatut nersornaatisivusi. Uagut meeqqat tunngaviusumik pisinnaatitaaffii pillugit inuiaqatigiittut ilisimasagut qanoq inissisimappat? Tassa uani annertusiartuinnarpoq. Ingammik una eqqarsaatigalugu meeqqat pisinnaatitaaffii tassa imaakkami ilaa meeqqat illersorneqarnissaa, ineriartornissaminut pisinnaatitaaffii, toqqissisimanissaa taavalu aamma minnerunngitsumik tusarneqarnissaa. Taakkua annertuumik inuiaqatigiinni eqqumaffigineqariartuinnarput. Kisianni suli suliassaq annertooq siutsinniippoq. Tassalu angajoqqaat annertunerusumik uku qanoq isumaqavinneranik sulinissaq tassa taannaavoq tullinnguuttoq. Ja. Aap. Tassa nersornaasiinermi aamma eqqaaneqartut ilagaat sineriammi angalasarpusi, taavalu angalanermi nalunaarusiortarlusi. Soorlu taamatut angalagaangassi qanoq suleriaaseqartarpisi? Tassa maannamut sumiiffii 40 nunatsinni tikissimavagut. Suleriaaserlu uani uagut ingerlatarput tassa kalaallinik tulluarsaaneq atorparput. Toqqissisimanartuusussaavoq meeqqat atugaannik oqaluttuariartornissaq. Taamaammat taanna tunngavigalugu sulisarpugut. Tassanilu aamma oqarusuppunga, ja, nersornaaserneqarpugut. Kisianni Meeqqat ilaqutariipparparujussuillu aammalu meeqqanut sullissisut tatiginnillutik uagutsinnut ammallutik oqaluttuartarsimanngitsuuppata aamma uagut nipaat apuussinnaasarsimanavianngilagut. Taamaammat unnersornaa isumaqarpunga aamma taakku pigigaat. Aamma MIO kisimi sulinikuunngilaq, aamma suleqataanikuusut amerlaqaat, ilinniartitsisorpassuit, kommunit, utoqqaat, aningaasaliisartut ila, taamaammat aamma qujaffigisassakka amerlasuukuluupput uani. Aap. Ja. Soorlu ukioq manna sineriammi inoqarfiit sorliit tikippisi? Ukioq manna imminut toquttarnermut pinaveersaartitsinermut suliaq ingerlakkatsigu Qaqortoq Ilulissallu tikinnikuuagut, apeqqutaasarami suut suliarinerigut. Aamma eqqaavara uku sumiiffiit 40 tikinnikuullugit. Tassa imaakkami kommunini tamani nuna tamakkipajaarlugu meeqqat atugaat qanoq inissisimanersut misissornikuugatsigit. Taakkulu paasissutissat maanna pigilikkagut tassa tullinnguupput, tassa taakkua paasissutissat sulissutiginissaat. Soorlu assersuutigalugu oqaatigisinnaavara sumiiffinni 40-ni meeqqat ilaqutariillu pitsaasumik inuuneqarnissaannut ajornartorsiutit assigiit 19-it meeqqat pisinnaatitaaffiini assersuutissagaanni, nallersuutissagaanni 19-it taakkua, taakkuupput tamani saqqummertartut. Taamaammat taakku 19-it itinerusumik suliaqarfiginissaat tullinnguuppoq. Ja. Ja. Taava tassa ilanngutassiami takusaqalaassaagut taama eqqaareerpat kommunini suleqateqartarlusi. Tassa MIO-p sulinermini suleqatigilluagaanut ilaapput nunatsinni kommunit. MIO-lu taakkununnga qanoq sunniuteqarsimanersoq paasiniarlugu Qeqqata Kommuniani politikerinik naapileqarpugut. Nunatta meeqqat pisinnaatitaaffiinut sullissiviata MIO-p UNICEF-imit nersorneqarnera Qeqqata Kommuniani kommunalpolitikerit nuannaarutigaat. Isumaqarpunga nersornaaserneqarnera pissusissamisoortoq, tassami meeqqat illersuisuat nunatsinni atuutilersinneqarmalli isumaqarpunga meeqqat nipaat oqariartuutaat aammalu meeqqat illersorneqarnissaat annertunerussuarmik sammineqalernikuusoq. Tulluusimaarnaqaaq nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik eqqarsaatigalugu maluginiarneqarmat nunatsinni suliaq aallaavigalugit aamma kommunitsinnut attuumassuteqarmata suliai. Nunatsinni kommunit meeqqat pillugit sullissinerat paasisassarsiorfigalugu MIO kommuninut tamanut siusinnerusukkut angalasimavoq. Paasisassarsiuinnaranili aamma meeqqat pitsaasumik atugassaqartinnissaat kommunit aqqutissiueqataaffigiuartariaqaraat MIO-p saqqummiuttarsimavaa. Meeqqat killissaminnik qaangiiffigineqannginnissaat, meeqqat torersumik peroriartornissaat, taakkuugamik kinguaassagut ingerlatseqqittussat, taassuma atatinneqarnissaa oqariartuutigisarpaat ersarissumik meeqqat qajassuutassaagamik nammineersinnaanngikkallartut. Tassa killissaq sumiittoq ilinniartinneqartussaagami MIO-llu taakku ersarissumik oqaatigisarpai. Assersuutigiinnarlugu 2017-imi meeqqat illersuisuat kommunitsinni angalavoq, taamanikkullu tassa nalunaarusiani uagutsinnut saqqummiuppaa ilaatigut annertuunik uparuaanernik peqartoq, tassa tamatuma kingunerisaanik inuunerissaarnermik taallugu suliaq aallartinnikuuarput, taassuma ataaniillutik suliniutit assigiinngitsut arlallit gruppinut aggulussimasut. Borgmesterimi qanoq isumaqarpa MIO annertuunik kommuninut uparuassaqartariaqartarmat? Tassa isumaqarpunga kommuninuinnaanngitsoq, kisianni inuiaqatigiinnut tamanut oqariartuutigisartagaq imaluunniit uparuaatigisartagaat tunngassuteqartartut, tassa iluaqutigivaa MIO naqisimaneqarani qanorluunniit oqaaseqarsinnaatitagami, taavalu meeqqat namminneerlutik oqariartuutaat apuuttaramikkit, tassa meeqqat oqariartuutaat politikerinuinnaq tunnganeq ajorput, kisianni aamma inuiaqatigiinnut tamanut angajoqqaanullu. Ajornartorsiutilli kisiisa samminagit ulluinnarni meeqqanut sammisassaqartitsisarnernut tunngasut kommuninit eqqumaffigiuarneqarnissaat MIO-p saqqummiuttarsimasaanut ilaapput. Assersuutigiinnarlugu maani Qeqqata Kommuniani angunikuuarput sunngiffimmi susassaqartitsinerit annertunerit aammalu timersornikkut akeqanngitsumik meerartatsinnut periarfissiinerit, tassaniimmata pitsaaliuineq annertooq. Taakku aqqutigivagut assigiinngitsunillu aamma allanik aqqutissiuussilluta pitsaaliuineq eqqarsaatigalugu. Kisianni aamma assigiinngitsunik meeqqap paaqqutarineqarnissaanut tunngasunik taakkua nalunaarusiai aaqqiissutissanik atuiffiginikuuaat soorlu inuuneq nuannersoq inuuneq naallugu Qeqqata Kommuniani ilaqutariinnut politikkerput eqqarsaatigalugu ilusilersuinikuuvugut nalunaaruteqarnerata kingornatigut. MIO UNICEF-iminngaanniit nersornaaserneqarnissinni pilluakutsooritsi, isumaqarpunga nersornaaserneqarnersi pissusissamisoortoq aammalu meerartatta inuiaqatigiinnut oqariartuutigisartagaat ilissi aqqutigalusi apuunneqartarnerat isumaqarpunga inuiaqatigiit tamatta atorfissaqartikkipput aamma suleqatigiilluarnerput neriuppunga siunissami ingerlajumaartoq. MIO-mi suleqatigiit, suleqatigiittut nersorniarneqarnissinni nunarsuaq tamakkerlugu Qeqqata Kommunia sinnerlugu atugarissaarnermut ataatsimiititaliaminngaanniit pilluaqquassi. Qujanarlu suleqatigiiffigisagut taakkua Qeqqata Kommuniani ilorraap tungaanut alloriartissinnaasagut suleqatigiiffigatsigit. Qanortorlu siunissami suli suliasi maluginiarneqartuarilik sulilluaqqikkisilu. Tassalu MIO-p ulluinnarni suleqatigisartagaasi ilaat taamaalillutik saqqummiunneqarput. Taviani ukua pilluaqqusiit oqaaseqarfigilaarusukkukku takanna. Qujanarujorujussuaq oqaasitsinnut imaattoq. Nuanneqaaq, assorsuaq nuannerpoq taamatut, ila imaannaanngitsunik aamma taamatut saqqummiussisartuulluni aamma tigusisartuusussaalluni aamma suleqatigiissinnaanissaq pingaaruteqartorujorujussuugami. Taamaammat suleqatigiinnerput aallaqqaataanilli nuannarinikuuqaara aamma maannakkut taamaammat qujanarujussuaq aamma ilissi sulilluarnissassinnik kissaapassi. Ja. Ja. Tassa siunissaq eqqarsaatigalugu sulinersi qanoq ingerlariaqqissava? Suliassaqaqaagut ila aamma una eqqarsaatigisariaqartoq tassa MIO soorunami ersarilluarpoq inuiaqatigiinni aamma ilisimaneqarlualernikuuvoq. Taamaakkaluartoq ila kisianni allaffimmi tallimaannaavugut. Taavalu nuna tamaasa sullittussaallugu. Taamaammat pingaarnersiuineq aallaavigalugu suliassanik ulikkaarpugut. Tassanilu suliassat pingaarnerit ukiumi nutaaminngaanniit aamma ilagisussaavaat meeqqat pisinnaatitaaffii inersimasorpassuarnik paatsoorneqartarnera. Tassa una ajornartorsiut meeqqat amerlasuut perorsarneqarnerminni killilerneqartannginneq aqqusaagarigamikku. Taavalu una ila angajoqqaat paasilluarsimanngikkunikku uku qanoq paasisassaanersut meeqqat tusarneqarnissaat isumaqannginnami naalagaasussaasut. Tamakkua paatsoornarsinnaasut inuiaqatigiinni amigaatigivagut taakku samminissaat. Ila angalanikuuqaagut qanoq atugaqarnersut meeqqat ilaqutariillu qaqinniarlugit nukissagut taakkununngaannangajaat atornikuugatsigit. Taamaammat tullinnguupput maannakkut taakkua amigaataasut suliarilernissaat tassanilu neriorsuutigisinnaavara ingerlaannaq naammassinavianngilaq kisianni tassa angajoqqaat tullinnguutilerput, inersimasut tullinnguutilerput aamma iluamik una ilumut qanoruna paasisariaqartoq, tassa taanna tullinnguuttussat ilagivaat. Ja. Tassa eqqaaneqareerpoq taamatut angalasimatillusi aamma tassa nalunaarusiortarpusi soorlu Qeqqata Kommuniani eqqaavaat nalunaarusiaq. Immaqa aamma uparuaanertalik tigusimallugu soorlu taamatut nalunaarusiasi soorlu kikkunnut apuuttarpisigit? Tassa nalunaarusiaq ukua kommunini apuunneqartuaannarput taamatut angalasimagaangatta kisianni aamma nalunaarusiaq aamma innuttaasunoorput. Tassa politikerinut soorunami akisussaaffeqartunut apuutassat taakkununnga tunngasut apuuttarpagut. Kisianni aamma imaattoq meeqqaninngaanniit ilaqutariinni inuiaqatigiinninngaanniit qaqinneqartut aamma inuiaqatigiinnut oqallissaarisaasariaqartut aamma inuiaqatigiinnut oqallissaarutitut qaqittarpagut. Aamma ilaanni imaannaanneq ajorput. Aamma kisianni nalunngilara aamma nikikkiartortoqartoq annertoorujussuarmik. Aamma inuppassuit, utoqqaat, inuusuttut, allat saaffiginnittaqaat aamma uannut MIO-mullu qujamasullutik paqumagineqartut immaqaluunniit oqaasertalerneqarneq ajortut oqaasertalerneqariartuinnalermata. Taannalu tuniluulluni ingerlavoq kisianni suli suliassaqaqaagut isumaqanngilaq suliaq naammassissuli. Ja. Kaj Peter, illit MIO-kkut suliaq qanoq tusallattaatigisarpigit? Tusallattaajuartarpakka aamma Aviaja inissimmalluni meeqqat illersuisuattut annerusumik soorlu tusarsaanerusutut ilersoq. Siornatigut tusarsaagaluarluni kisianni ersarinnerusumik Aviaja saqqummiisarnera tiguartinnartuuvoq meeqqat illersuaanerat eqqarsaatigalugu. Aviaja, sooruna pingaaruteqartoq meeqqat pisinnaatitaaffiisa eqqaasitsissutigiuarnissaat? Tassami ila tunngaviusumik pisussaaffeqarpugut inersimasuugutta, qanorluunniit meerartagut toqqissisimasumik peqqinnartumillu tunngavilernissaat. Tassa taannaana pisinnaatitaaffigigaat. Aamma soorunami ilaanni oqartoqarsinnaasarpoq aamma politikerinut oqariartuinnaavippusi inersimasunut angajoqqaat akisussaaffia. Kisianni tassa imaakkami angajoqqaat akisussaaffigivai. Kisianni angajoqqaat taanna kivissinnaanngikkaangamikku, pisussaaffeqaramik pisortat ikiunnissaminnut. Taannalu pinngikkaangat taava aamma politikerinut saaffiginnittarpugut. Taamaammat pingaaruteqarpoq qaqittuartuarnissaa, inuiaqatigiinni qaqitassaqarpugut imaannaanngitsumik, angajoqqaarpassuit inuppassuit aamma imaannaanngitsumik atugaqaramik. Aamma uanga sumiiffinni 40-nik angalaffiginikuusanni angajoqqaat aamma sumiginnaasut oqaloqatigisarnikooqaakka. Aamma ulluinnarni MIO-mi attaveqartut oqaloqatigisinnaasarpakka. Angajoqqaaqanngilaq meeqqaminik ajortunik perusuttunik. Kisianni angajoqqaaqarpoq pisariaqartitsisumik immaqa ikorfartorneqarnissaminut pitsaasumik inuunermut ingerlariaqqinnissamut. Aa. Tassa taakkua meeqqat pisinnaatitaaffii ilaatigut meeqqat atuarfiini meeqqanut qaqilerneqartarput, sammisaqartitsisoqartarput assigiinngitsunik. Meerartatta pisinnaatitaaffitik qanormita ilisimatigivaat? Tassa ilisimajartorpaat aamma uani uagut kisimiinngilagut, tassa aamma ilinniartitsisorpassuit UNICEF-ikkoorlugu NAKUUSAkkullu pikkorissarneqartarput. Taavalu aamma UNICEF-ikkut NAKUUSAkkullu atuarfinni annertoorujussuarmik suliaqarlutik kommunini assigiinngitsuni. Taamaammat soorunami taanna ingerlavoq, kisianni pingaaruteqartorujussuuvoq aamma ilinniartitsissutigineqarnerani uani inersimasut aamma peqataatinnerulernissaat. Taannalu isumaqarpunga allornerup tullerisariaqaa, inersimasut meeqqallu assigiinngitsumik pisinnaatitaaffii paasisimagunikkit pitsaavallaannginnami ila. Taava tassakkut ukua suliasi nalunaarusiarineqartartut aammalu qaqilersimasasi pillugit soorlu qanoq arlaannik attavigisarsimasassinnik utertitsiffigineqartarpisi angajoqqaat meeqqat imaluunniit qanoq apuussiffigineqartarput? Taamaakkami ila MIO, unaana aamma una oqaasii meeqqat illersuisuat paatsoortitsisarami, illersuisoq imatut nipeqarami, inuk ataaseq ilaa soorlu immaqa illit illersoriartussavakkit. Kisianni MIO sanaajugami inunnut ataasiakkaanut, tassami sulianik siunnersuisinnaavugut kisianni qaqitsisinnaanngilagut. Tamakkiisumik kisimi politikerinut oqariartorsinnaalluta. Taamaammat utaqqiinnarparput maannakkut politikkikkut aaqqinneqalerpoq, meeqqat illersuisuat allanngortinneqalerpoq, taanna aallaqqaataaniilli aaqqitassaanikuugaluarami. Tassa meeqqat pillugit oqaaseqartartumut inissivissoq maannakkut. Kisianni tassa saaffigitittaqaagut, utersaarfigitittaqaagut aamma imaannaanngitsorujussuarnik pisoqarsimatillugu ilaatigut tusarsinnaasarparput ilaa soorlu imminut toqunniartoqarsimatillugu una annassimavoq imaluunniit una kiisami ikiortilersimavoq soorlu. Tamakku tusartarpagut kisianni soorunami inuit ataasiakkaat pillugit oqaaseqaqqusaannginnatta, avammut apuunneq ajorpagut tamakkua. Taamaammat soorunami paasisinnaavara ilaanni aamma inuit uunga pisartut aamma MIO aasiit ajortuinnarmik saqqummiussileqaaq. Kisianni tassa inuit ataasiakkaat pillugit nuannersunik oqaluttuattarsartaqaraluaqisut oqariartoqqusaanneq ajoratta. Taamaammat soorunami nuannersoqaqaaq aamma Ilaana. Ja. Taava tassa inoqarfiit sorliit tulliullutik maanna ornittussaassagisut? Tassa maannakkut suleriaasissarput nutaaq uaniissaaq ilisimagaangatsigu pisariaqartitsiffiulluartoq taava misissuiartortassaagut. Kisianni ila inuit tallimaannaalluta nuna tamaat keriaaqqissagaluarutsigu ukiut tallimat tulleriit angalaaneruvissuugut allanillu suliaqarnata. Taamatut sulisinnaannginnatta. Taamaammat tassa assigiinngitsut kivitassaatillugu orniguttassaagut kisianni angalaaneruvissinnaanngilagut. Ja. Kisianni saaffiginnittuartoqarsinnaavoq MIO-mut, tassa taanna ammavoq. Maannakkooqqissaaq sulisugut ikipput, aamma oqaloqatiginnittartumik amigaateqaratta. Maannakkooqqissaaq pissarsiarujuminaatsuuvugut kisianni tassa atorfinittussamik nassaariarutta eqaanneroqqilissuugut, taava innuttaasut aamma attaveqaannartarsinnaapput pisariaqartitsigaangamik meeqqat pisinnaatitaaffiinik siunnersortittariaqaraangamik. Ja. Qularnanngilaq aamma suliasi siunissami tusaqqittuartarumaarpugut. Qujanaq taamatut oqaluttuussinnaagatsigut. Kisianni tassa meeqqat pisinnaatitaaffiit taakkua qimavissanngikkallarpagut. Tassa Qaqortormiut sapaatip akunnerata siuliani pingasunngornermi tasioqatigiillutik ingerlaaqatigiipput. Tassa illoqarfimmi aserorteriniartarneq tillinniartarnerlu akiorniarlugit taama pisoqarpoq. Nammineq piumassutsimik suliaqartoqarneratigut aaqqissuussisoqarmat nuannersumik ingerlaaqatigiittoqarpoq. Qaqortumi aqqusernit ulluinnarni inugasaarpallaraneq ajoraluaramik pingasunngormat qulinnguinnartoq inuppassuit tasiorlutik ingerlaaqatigimata inussiassaaleqinanngilaq. Nunaqqataasummi ilaat nammineq kajumissutsiminik aaqqissuusarnermik ulluinnarni soqutigisalik Kitsikkilik Kleist taama aaqqissuussinissaminut isumassarsisimavoq. Tassa ileqqigineersimaakka arlaannik aaqqissuusilaaqattaarluni, taanna siulleq naammassigaanni ingerlaanneraasiit eqqarsarsimavunga arlaannik tassa aaqqissuussisariaqarluni misigisimagama. Taanna rekordiliititsiniarneq anguniarlugu taava aserorterinersuaq taanna pillugu imaat aaqqissuussisimavunga. Ingammik pisiniarfiit igalaavinut aserorteriuartoqarnera nunaqqatigiit qatsussimagamikku Tikkilip pisuttuaqatigiissitsilluni rekordileeriarnera nunaqqatigiit tigulluarpaat. Inuppassuimmi ikinnerpaamik tuusintit tasioqatigiillutik pisuttuaqatigiipput. Tassa isigisartakkat soorlu assersuutiginerlugu kannalinni qiviaannaraanni tujorminarpoq igalaamik imaat assersornikut. Niuertarfik igalaamik assersornikut taamaattoriaqanngikkaluaramiluunniit. Inuit aatsaat taamak amerlatigisut pisuttuaqatigiillutik rekordileeriarnerat aqqusinermi angallaffiusumi pimmat pinerluttaalisitsinit paarineqarluarput. Assukulu iluatsip torrallaavippara. Suliffeqarfiimmi tamarmik soorlu meeqqeriviit tamarmik Kommune Kujalleq allallu nuannersumik akerliussutsimik takutitseqataapput. Qujanartumik imaat tassa ulapputigisimagakkit meeqqeriviit tulleriiaarlugit tamaasa orneqattaarlugit atuarfillu imaat tasersuut atuarfiit. Qujanartumik tamarmik tapersersuivagut taava suliffeqarfiit assigiinngitsut orneqattaarakkit aamma tamarmik tapersersuillu piumammat qujanaavippoq. Qujarussuaqaanga. Tasioqatigiillutik pisuttuaqatigiit illoqarfiup qeqqani naggataatigut katersuupput. Tikkililu iluatsitsilluartutut misigisimavoq. Assukulu nuannerpoq sila nuannernermik qujanartumik seqineq asattuuppaanga. Ajornaqaarmi silagissiorsimapput. Maannalu aamma toqqaannartumik Qaqortumut attaveqarfigaarput, aatsaannguaq ingerlaaqatigiittut takusatta aaqqissuussisuat Tikkili Kleist. Tikkili tikilluarit. Ja, qujanaq. Tassa Qaqortumi pisoq una takutsiareerparput. Kisianni tassa taanna suliniarnerit aamma sineriammut ingerlateqqissamaarpat, qanoruna iliulersaartutit? Tassa eqqarsaatigivara, una siullermik taanna suliara naammassilaarlugu tullinnguuteqqaartussaasoq juullerpalaartitsinermut aamma aaqqissuussussaagama. Tassani inersimasut pereernikuugakkit tamatumuuna juullerpalaarnerani meeqqat samminiarpakka. Taava kisianni tassa taanna taasat tullinnguullugu suliaq ingerlavoq. Aallartereernikuuarput tassa nuna tamakkerlugu taamatut aaqqissuussiniarneq aallartinnikuuarput, una aserorterineq tillinniarneq arparsarniarlugu nuna tamakkerlugu. Tassa illoqarfinnut allanut saaffiginnillattaareerputit. Saaffiginnikkaagavit qanormita tamanna tiguneqartarpa? Tassa tusarluarnartarpoq, aamma tusarluartarput, tapersersuisarput. Soorlu assersuutigiinnarlugu imaat oqaloqatigereernikuuakka Tunuminngaanniit oqaloqateqarnikuuvugut Avanersuarmi Upernavimmi Uummannami Ilulissani Aasianni Qeqertarsuarnilu taava Nanortalik ilanngullugu aamma Nuumminngaanniit aamma oqaloqateqarnikuuvugut taava Qaqortuminngaanniit aamma. Tassa amerlanerpaanik katersiniarneq taanna siunertaavoq, Nuummi katersornissaa eqqarsaatigivakka imaat. Taakkua tikitinniakkat illoqarfimmut aliikkusersuisinnaasunut tikititsiniarsarivugut taamatut, taava Nuummi tikippata eqqarsaataalluni aamma ilitsersuullugit qanoq aliikkusersuisoqarsinnaanersoq angerlarinillu taava aliikkusersuititsineq ingerlannissaa taanna eqqarsaataalluni taava aamma imaattoq suleqatikkalu isumaqatigiippugut malinnaavigissagikkit uterpata imaattoq attavigisarlugit ilumut aliikkusersuititsineq ingerlaneraat taava tassani eqqarsaataagami imaattoq tamakkuninnga aserorterineq tillinniarnermut eqqarsaataasinnaasut taamaasiornitsut. Tassa sooruna illoqarfinnut allanut siaruarnissaa taama pingaartitsigigit? Raatiuluunniit ammaaneraanni ilaanni tusarsaasarpoq imaattoq illoqarfinni assigiinngitsunik aserorterinersuaq ilaaseqatsikkaat. Aamma taamatut tusallattaasarlugu, imaattoq raatiukkuunngikkaluartumilluunniit allanik inuinnerninngaanniit Facebookikkulluunniit taamatut qatsinneqartoq imaattoq sineriammi aserorterinersuaq ingerlanneqartarnera taanna. Taamaattumik taamatut sunniuteqarluni ingerlasimavagut. Tassa aserorterisarneq akiorniarneqassappat pisortat isumalluutigiinnassavagut imaluunniit qanoq eqqarsarpit, inuiaqatigiittut aamma uagut tassani alloriaqataasariaqassaagut? Tassa uanga eqqarsaatikkut, soorlu kommunit imaattoq isumalluutissatut annikittutut uanga nammineq isigigakkit. Soorlu assersuutigiinnarlugu taanna ippassaanikkunni pisoqatigiissitsineq taamatut arlaat taamatut illoqarfimminni taamatut aaqqissuussinnaaginniluunniit taavalu tusarneqarsinnaanissaq taamatut, taama ilimaginerugakkit taamatut pisoqarnissaat. Una isumalluutaasinnaaginnami kommunimi sulisut imaluunniit pinaveersaartitsinermi sulisut taama ikitsigitillugit imaattoq. Tamakku aserorterisarnerat taama annertusiartortigisut, inuillu taama amerlatsikkiartortigisut, pisariaqalersorutippara uanga, innuttaasuusugut nunatsinni ikioqatigiittariaqartugut. Ilagiinni sulineq, oqaluffimmi sulisarneq. Tassa pattattut ajoqillu sulinera taanna tikiinnariannguarutsigu adventip sapaataa ajunngeqalaannguaq. Ulapputereerpisi? Ja, tassa ulapputit aallartereerput. Tussiutissarsiornerit taavalu pattattunik kalerriortuinerit suut tussiutit atorneqassanersut. Taavalu juullip tungaanut aamma piareersaatit allat ingerlapput. Aap. Tassa ajoqit pattattullu qanormita suleqatigiitsigisarpisi? Palasitulli suleqatigiitsigivugut immaqa pattattullu. Suleqatigiinnerput ulluinnarni annertoorujussuuvoq, tassami taakku pattattut tussiarnitsinni erinnanik ingerlatitsisuusartut. Aammalu nipitsinnut tulluarsaallutik atuisitsiusussat. Suleqatigilluartorujussuusarpugut, paaseqatigilluarlutalu aamma suleqatigiinnissarput aaqqissuuttarlugu. Aap. Tassa siornatigut nalaanneqartarnikuuvoq soorlu maani Nuummi pattattussaaleqisarneq. Maannakkut qanoq inissisimavisi Nuummi ilagiit eqqarsaatigalugit? Maannakkut pattattussaaleqineq annikillinikuuvoq qujanartumik. Pattattut ikiuukkusuttut aamma sineriammi attartorneqarsinnaasut aamma pigilersimavugut. Taamaattumik pattattussaaleqinngilagut una uku tulliuttut sapaatit annerit aggersut pattattussaaleqinngilagut. Aap. Tassa decembarip qaammataa aallartingajaligivimmat, aamma qaammat taanna naalagiarnerpaaluussannguatsiarput. Suu, naalagiarnerpaaluussapput tassa sapaassuaq sapaatiuppat aallartikkutsigu aavin sapaataa siulleq ilagiit ukiortaarput. Ullaakkut arfineq-pingasunit naalagiarnerit aallartikkunik unnuk tallimat tungaanut nalunaaquttat assigiinngitsut ingerlaarfiullutik nalunaaquttat tallimat kingulleq naalagiarneq pissaaq. Taava juullikkunnut tassa sapaatit taakkua tungaannut sapaatit taakku sisamat, aavin sapaataa sisamat, sapaataannarnik tuppajaaq ingerlasarput sapaatit sinneri aavin siulliup tullii. Taakkua nalinginnapajaamik ingerlanerusarput taava kisianni nalunngilarput ilagiit naalagiarfigilluartaraat aavin sapaatai. Taava juulli nalliutissooq taakkua naalagiarfippassuussapput aamma. Aap. Tassa aamma ilaatigut paasisaqanngikkaluartoq ilissi aamma ajoqit atugasullu naalagiartitsisarpusi. Qanoq ilissi sulitigisarpisi soorlu? Soorlu utoqqaat illui ornittarpagut palasit allat naalagiartitsissagaangata, palasip oqaluffimmiissappat taava uagut taartaalluta soorlu naalagiartitsiartortarpugut utoqqaat illuanut aammalu napparsimavinnut aammalu parnaarussivinnut. Taamani ingerlasinnaasarpugut. Taartaassorujussuusinnaasarpugut palasinut. Pisinnaanngitsoqariataarpat imaluunniit arlaatigut pisoqariataassappat sillimasarpugut aamma ajoqit atugasullu. Qanormi angerlarsimaffiit ataasiakkaat ilaatigut ornissinnaasarpisigit soorlu inoqarfigilaanni taama pisoqartannguatsiarmat aamma? Nunaqarfinni annerusumik immaqa taakkua soorlu utoqqaat illueqanngitsut aammalu napparsimaveqanngitsut ajoqit pisinnaatillutik aggersarneqaraangamik takkussinnaasarput. Taanna ileqqoqaraangaaniilli atuuppoq. Aap. Taava tassa ajoqit suliaat saniatigut aamma pattattut eqqartortussaagatsigit, tassa Alluitsup Paani arnamik organistimik maanna takusaqassaagut. Pattappalaaq tussiarpalaarlu uani oqaluffimmi tusarsaavoq. 55-inik ukiulik Hansine Efraimsen sapaatit tamaasa naalagiartoqartillugu tassani pattattutut sulisarpoq. Tussiutaanngitsunik inuusuttuaraallunga ila pattanniarsarisarpunga kisianni inuutertaqanngitsunik. Hansinep meeraanerminiit tussiutit ilisimaarilluarpai. Immaqa una soqutiginninnermi peqqutaavoq meeraalluta atuaraangatta atuartitsisarput ullut tamaasa tussiartittaramisoq. Taava immaqa taanna meeraanni qamani pigisaqarsimallugu. Soqutiginnikpiaannarpunga meeraanerminngaanniit tamakku. Hansine Efraimsen Alluitsup Paani erinarsoqatigiinnik ingerlatsisuuvoq. 2019-imi pattattutut atorfinippoq, sulileqqaarami pissangasarsimavoq. Aallaqqaataani pissanganaqqaaraq tassami. Aamma immaqa uanga isigeriarakku inniminartutut taava suliffigalugu uannut pissanganaqqaaraq. Taava immaqa Pikkorissinerpaanik kuugeriarami pissangaqqutigisarivunga. Pikkorinnerpaannginnama. Eqqissisinga misililaarniartigit. Hansine Qaqortumi siullermik 1990-ikkut aallartilaarneranni pattattutut pikkorissaqqaarpoq. Kingorna organistitut pingasoriarluni Nuummi pikkorissariarpoq. Hansine aperaara nunaqarfimminni Alluitsup Paani pattattutut sulinermini nersualaarneqartarnersoq. Annerusumik utoqqaanerusunik oqaasiinik tusagaqartarpunga, qujallutik taavalu nersualaarinnillutik. Ulluinnarni aamma inunnut imatut akulerusimarujussuanngeriarama annertunerusumik tusagaqarneq ajorpunga. Pattattutut pikkorissaanissani soqutigineraa aperaara. Immaqa nuutip isimaa nalinngikkaluarpakka kisianni assakka inersaatilaartarami. Ima pikkorissaassaguma immaqa tulluarnerutissagaluarpara ilinniartitsisarnikkumik kursuseqattaalaaqaarlunga. Ilinniartitsisinissaq taanna ingerlatissagukku immaqa pikkorissaqqattaalaaqaarlunga ajunnginnerussasoq itippara. Siunissanimita qanoq takorloorpaa? Tassa pisinnaaguma taamatut ingerlaannarnissara naatsorsuutigaara. Biskoppeqarfik naapertorlugu nunatsinni oqaluffinni pattattartut katillugit 25 missaanniipput. Nunaqarfinni ikinnerupput illoqarfinnilu amerlanerullutik. Taakkulu tassa juulleriartornerani pingaartumik nalliuttuni ulapinnerit ilagisarpaat. Ulapaartussat ilaat maanna aamma toqqaannartumik attaveqarfigaarput Qaqortumi oqaluffimmi pattattoq Jens Adolfsen Kærup maannakkut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Jens, tikilluarit. Qujanaq. Tassa oqaluffimmi pattattunngornissamut qanormita soqutiginnittoqartigiva? Ajoraluartumik maani Kujataani taanna ajornartorsiutigivarput, maani kajumittoqarpallaannginnami, naluara sunarpiaq peqqutaasimanersoq. Taamatut soqutiginnittoqalissagaluarpat taakkumita qanoq iliussappat? Tassa saaffiginnissinnaapput, soorlu uannut saaffiginnissinnaapput, immaqaluunniit palaseqarfimmi, immaqaluunniit provsteqarfimmi maani, immaqaluunniit aamma toqqaannartumik biskoppeqarfimmi aamma saaffiginnissinnaapput. Tassa illit aamma siornatigut pattattunngornianik ilinniartitsisarnikuuvutit, soorlu suut ilinniartitsissutigisarpigit? Tassa sapinngisannik aallaqqaaterpianinngaanniit, aallaqqaataani tunngavippianinngaanniit sapinngisannik taanna naqqaninngaanniit aallartinniartarisarpakka, nuutinik paasimasaqalaaraluarpata taanna peqqutaasippallaarnagit, tassa tunngavippianinngaanniit aallartikkusunnerusarpakka, sungiusaagaangama immaqaluunniit pikkorissaagaangama. Karniarnerat ajornakusoornerluni. Qanoq, paasinngitsoorikkit? Pattagissamut nuutit ilikkarniarnerat ajornakusoornerluni. Soorunami inimminngaanniit inimut aamma allanngorarsinnaapput, ilaasa tassa sukkasoorujussuarmik ilikkartarpaat ilaasa kigatinerusumik. Taakku assigiissinnaapput. Aamma kajumissaq apeqqutaasorujussuuvoq tassani qanoq pimoorutsiginerlugu. Aap, immaqa aamma tassani sungiusarneq apeqqutaangaatsiarsimassaaq. Tassa sungiusassagaanni soorlu uanga nammineq assersuutigissagama. Soorlu ilinnarnimi nalaani sapinngisannik ullut tamaviisa unnuup qulit missaat tungaanut pattarusaartarpunga tassa. Taanna iluaqutaasartorujussuuvoq. Aap. Tassa ilissi pattattut nuannaarnerni persuarsiornerni, aliasunnerni imaluunniit ilagiinni pisunut sorpassuarni sulisarpusi. Ilagiinni sulinerup ilinnut sunamitaavaana nuannersorigaa? Tassa nuannersaqaqaaq, uanga tassa taanna inuunermi minnerpaaq taanna ingerlanikuuara, nuannertorujussuuvoq, soorunami ilaanni aamma ilunngunarteqartarpoq. Soorlu pattalluarsimagaanni soorlu uanga nammineq nuannaartartorujussuuvunga taavalu soorlu ilaanni aamma immaqa nuanninnginnerusinnaasarpoq tassa immaqa kukkunngikkaluarluni soorlu nammineq nalilerluni qanoq pattalluarpallaanngitsunik kisianni nuannareqaaq uanga, nuannertaqaaq tassa. Pingaartumik naamassiniakkat, naamassisimallugit tassa nuannertartorujussuuvoq. Tassa nalliuttorsuit aallartiliivipput, ilissi Qaqortumi nalliuttorsuarnut ulappusereerpisi? Tassa taama oqarsinnaavugut tassa, soorlu aamma erinarsornermut tunngasut aamma tassa sammisassanngorparput. Ila imaluunniit qangali sammisariaqaraluarparput kisianni oqaatigisariaqaraluartumik inuit erinarsorusut ikiliartortut isikkeqarami ersarinnerulaarput taassuma tungaatigut. Tassa naalagissani pattattuunerpit saniatigut tassa aamma naalagiartoqannginnitsigut tassa aamma maani sungiusaanerit aallartiliivipput imaluunniit aallartereersimavisi? Tassa qangali, uanga sapinngisamik ukiuniarlugu feriarnera eqqaanngikkaanni tassa ima sungiusaaniartarisarpunga kajumittumut. Tassa taanna uani tamarmi ammappoq maannakkut. Kisianni tassa maannakkut tassa pimoorutissagutsigit tassa ingerlapallattariaqarpoq, uagut tungaanut sukkassaqaaq. Tassami sungiussiviniassagussi juulli nallertinnagu qanormi sapaatip akunneranut akulikitsigisumik taava sungiusartarpisi? Tassa sapinngisamik periarfiit najoqqutaralugu aamma qanoq sungiussiartartiganik apeqqutaalluni minnerpaamik sapaatip akunnera ataasiartariaqarpoq. Ajornanngippallu marloriarluni. Tikilivinnerani ulapissuataalissanngikkaanni. Kisianni taanna pinngitsoornartarpara uanga sapinngisamik tassa. Taava sapinngisamik piffissaqartut. Aamma tassa immikkut kajumissutsimik taanna immaqa ingerlanneqartarami. Taava tassani sapinngisamik pinerit tamaasa ilaasarnissaq aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Ilinnummi nuannersua suaniittarpa ilagiinni sullissisuunerni? Ilagiinni sullissisuulluni ilagiit qujaniartarnerat nuannertarpoq. Naalagiarnerup nuannersuuneranik taavalu aamma tussiutinik nuannarisaminnik eqquilluarsimariaraangatta qujaniartarnerat aammalu oqaluuseq pingaartumik oqaluussinermi tiguartinnartumik tunisimagaangatsigit aamma qujaniartarnerat tassuuna nuannersumik kinguneqartarpoq uagutsinnut. Aammami ila oqaluffimmi atuinerput assigiinngitsorujussuuvoq, nuannariartortarpugut katittut, kuisittut, juullikkut. Aamma naggammik qanigisarpugut. Soorlu aamma suliasi allanngoraangaatsiartarunarpoq tassani pisumiit pisumut. Ja, assigiinngeqaat sapaammi naalagiarnerinnarmi kuisitsinertalimmi naalagiarnerinnarmiluunniit assigiinneq ajorput tamarmik. Naalagiarnerinnarmi allaavoq aamma naalagiarneq kuisitsinertalik aamma allaavoq. Ilagiit ilaqutariit ataatsimoorlutik nalliuttorsiornerat nuannersumik ulloq taanna aamma piusarpoq sapaammi aamma ulluinnarni maannakkut kuisitsineq atorneqalersoq piusarpoq. Taavalu soorunami aliasuffinni ilisinerni inupparparpassuit naalagiartarput tassuuna maannakkut maluginiarparput. Sapaatini naalagiarneq annikinneruvoq ilisinermi amerlanerujartortutut ipput aamma qujaniarneq tassani apuunneqartarmat. Ja. Taamaalilluta qujanaq suliassinnik aamma oqaluttuussinnaagatsigut Kaj Peter Henrik, Nuummi ajoqi, aamma meeqqat illersuisuat Aviaja Egede-Lynge, aamma suliassinnik oqaluttuussinnaagatsigut qujanarujussuaq aamma sulilluarniarisi. Qujanaq. Tassa juullisiummi maannakkut stjernalivippugut, Illeq naanialissavarput, pulaartugut qutsavigereeratsigit, tassa sisamanngorpat Illeq arfineq-pingasut qeqqaninngaanniit toqqaannartumik aallakaatinneqarumaarpoq. Tassani aamma nutaanik saqqummiussisaqarumaarpoq. Unnuk manna aallakaatitsinerput naggaserlugu Qaqortumi oqaluffimmi pattattoq Jens Adolfsen Kjærgaard naggasiissaaq. Jens Adolfsenip maanna appittussanngorpaa nunatsinnut qaammaqqut tarrilluni, tassami sapaassuit aallartilivimmata taamaasilluni qilanaartuusiiffigilaalerpaatigut. Unnussiorluarisi aamma meerartannguagut paarilluaritigit. Jens Adolfsen takanna. Atuagaq Qungujulenerup tunuani ualimut saqqummerpoq. Atuakkiortua Laila André Killiliisamilu maligassiuisutut angalaaqqataasimasoq Heidi Møller Isaksen pulaartoralugit atuagaq nutaaq taanna artornartumik imalik neriuummilli nuannaarnissamillu aamma tunisisoq sammissavarput. Qinngasaarisarneq akiorniarlugu ilisarnaatissamik unammisitsisoqarmat Nanortalimmi atuartut syvende A-t ajugaapput, Maniitsumilu Majoriarmiut nummer tre-nngorlutik. Sammisassatsinni taakku aamma ilaapput. Unnuk manna eqqartugassagut tarnikkut nanertinnarsinnaammata artorsaateqaruit misigissutsitillu oqaasertalerusukkukkit Tusaannga innersuussutigissavarput telefonikkut 80 11 80-ikkut aamma sms-ersinnaavutit 1899-imut. Aamma naggasiutissarput taalaartariaqarpara ila ukorsii. Alluitsup Paani 180 angullugit timmiaaraatilik, kanariefugliutilik. Takusaqarfigissagatsigu ilumut naapissagageqaara. Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Tassa unnuk manna annerusumik sammissavarput Laila Andrép atuakkiaa ullumikkorpiaq saqqummersoq Qungujulanerup tunuani. Atuagaq pikkunartoq meeraallunili kinguaassiuutitigut atornerlunneqarsimanermik imalik. Taamaattoq aamma nuannaarnermik pillualernermillu naggateqartoq taama oqarsinnaavugut. Laila pulaartoraarput, ilaavortaaq aamma suliniummi Killiliisami angalaqataallunilu annertuumik paasitsiniaaqataasimasoq Heidi Møller Isaksen. Arnatsialassuit takassa. Qujan. Qujan pulaarusukkassi. Laila, imminut ilisaritissaguit qanoq oqaluttuassavit? Ilulissani inunngorpunga, peroriartorlungalu. Taava pingasunut anaanaavunga nuliaqarlungalu. Ukiorpaaluit Danmarkimi najugaqarnikuullunga aatsaat maanga nooqqammerpugut januaarimi. Suu. Aa, qanormi ippa uterluni? Uterluni pikkunartortaqarpoq. Unamminartortaqarpoq. Aamma oqimaalaarsinnaavoq pissutigalugu inuppassuit nalunngilaannga qanoq misigisaqarnikuusunga saqqummiisarnerma kingorna. Taava oqaloqatigerusuttarpaannga. Taava oqittuinnaanni ajorpoq. Kisianni aamma nuannerpoq ilaquttakka ilagalugit. Meeqqat aamma pingasunik marluk maaniikkamik nunatsinni mikinerat. Taava taakku aamma ilaquttagut ilinnialaarniassagamikkit maaniippugut. Aa. Suu. Tapersersorneqarputit ilaquttanninngaanniit ilaatigut ajannguit maanga iseqataannginnami kisianni ilagivaatit maanga. Suu, suu. Assut iluarpoq ilagigaminga. Aamma ingammik ullumi attortinnarnermut taava nalunnginnakku qanoq qanilaartiginerput tassami. Toqqissisimanarpoq ilagigaanga. Atuagaq annernartorpaaloqarpoq, sivisuumik allappiuk? 2017-imi aallartippara, uannut allaffigisaqattaarlunga, meeraallungali imminut allaffigisaqattaartarama. Taava taamanikkut 17-imi allallunga aallartinnikuuvunga allattaqattaaginnarlunga uannut misigissutsikka aniatillugit. Taava 19-imi ingerlasoq. Tassa kammalaatikka aperivakka: Hej, qanoq isumaqarpisi una allariataarakku tassami atuagaq. Atuakkiorsinnaavunga imaluunniit atuakkianngorsinnaava taama sakkortutigisooq. Taava tassa tatigilluinnakkakka taakku inuit pingasut nassinnikuuakka. Atuaramikkulu sukkanerusinnaanngilaq taamanna oqarfigivaanga taavalu tassanngaanniit forlagisarsiorpunga. Danmarkimi taavalu Kalaallit Nunaanni maani, immaqa tamaasa aperisimassavakka. Tamarmik sakkortunnginnamikku, sakkortuallaaqaaq naamik uagut saqqummersissinnaanngilarput, taavalu aamma milimmi taamanikkut tiguseqqissinnaanngitsut ulapingaaramik. Taava, okay. Tiguneqarusunngippat uanga nammineerlunga ajunngilaq saqqummersissuara. Taava kisianni Milikkut apereqqaarpakka una atuarsinnaavisiuk isumaqarpisi saqqummersinnaasoq. Taava nassiuppara atuarpaat akuersippoq atuarniarlugu. Taava ullut arlaanni taassuma kingorna angerlarujoorlunga qimuttuitsunut ilaallunga apuutiliivillunga, telefonera sianerami Lena Milik Publishingiminngaanniit. Saqqummerniaqinagu, saqqummerniaqinagu, uagut saqqummersissuarput. Utaqqilaarit taamannak. Tassami isumaqarama tassa massakkut saqqummertariaqarpoq. Pisariaqarpoq. Taava ima oqaluutiusaarluta endestationimut pisimalluta uanga. Tassami niuffissaaqaanngiinnarlugu ingerlasimallunga. Endestationimut apuullunga. Tassalu kingusittorujukkut ila qimuttuitsut tamarmik unillutik. Nuannaangaarama soqutiginagu ingerlarusaarpunga tassami. Suu. Qanormi oqarputit meeraallutilli allattarsimallutit. Imaappa soorlu katsorsaatitut misigissutsitit qanoq peersinniarlugit qaratsanninngaanniit? Suu, aap. Aap, taamannak. Oqaloqatissaqannginnama aamma una oqimaakkami ila, oqaluttuaruma ilaquttakka aserussavakka. Uanga pisuullunga ilaquttakka aserussapput. Tassaniinnikuugama sivisoorujummik. Taavalu saniatigut oqaluttuaruit anaana toqussavara. Oqaluttuaruit illortaat toqussavara. Illortaaralu qanittuaraangatta taakku inuit marluk. Tassa qaniginerpaasakka, asanerpaasakka siorasaarutitut atorneqartaramik. Taamaammat oqaluttuarusunnikuunngilanga. Tassa ilaquttassi iluani. Ja. Kinguaassiuutitigut atornerlunneqarneq allaaseraat, ilaa? Arlaleriarlunga atornerlungaanikuuvunga. Siullermik pingasunik ukioqarlunga utoqqaat illuanni, anaanaga utoqqaat illuanni ningiuvoq. Taava tassani killissamik qaangiiffigisorujussuarpunga aamma atuakkami ersippoq. Aappassaanik tallimat arfinilinnik ukioqarlunga inuk nalusara aamma taamannaffivoq. Taava ataatassara aallartippoq qulinik ukioqartunga. Taava 18-iliinissama tungaanut taamanna atornerluttarlunga. Soorunalimi aamma illoqarfimmi naapitat taxartitsisut atoqatigiinneq pillugu tassami oqaatsinik qaangiisut, attulaarisut, imaluunniit tassami. Uanga immaqa aamma inuttut tunuarsimaalernerma ima takuneqarsinnaalersimagunarami taamaammat, qanoq taassavara. Ajornanngitsunnguullunga tamakkununnga. Taamanna eqqarsartarpunga, suu. Suu. Atuakkami atuarneqarsinnaapput inuit assigiinngitsut arlallit. Suu. Heidi Møller Isaksen, Killiliisa, suliniut taanna aamma sinerissami angalaarussimavarsi. Tassa aamma meeqqat pinerullugit, ilaa atornerlunneqarsimasut ammaneroqqullugit. Taamatut siunertaqarpisi? Ja. Killiliisami. Ja, siullermik pilluarit Laila saqqummeravit taamatut. Nalunngilara artornarsimasoq aamma alloriarmat annertoorujussuuvoq. Pilluarujussuaq. Killiliisami suliaq annertoorujussuuvoq, assigiinngitsutigut suliaqarnikuupput. Tassani ilaanniipput aamma maligassiuisut, uanga toqqarneqarpunga tassani aamma, qanoruna, ilaqutaasunut meeqqanut kinguaassiuutitigut kanngutsaatsuliorfitissimasunut. Aap, angalaartarnikuuvunga, Qaanaamiinnikuuvunga, Sisimiuni, Itillimi, taava Killiliisami arbejdsgruppianut, rejseholdimut, allaat Folketingimut, socialudvalgianut oqalugiarnikuuvunga, nalaattagut pillugit qanoq ingerlaqqissimanerluta, qanoq taanna anguneqarsinnaanersoq pinerullugu kaammattuutitut allanut taamatut nalaatalinnut uanga oqariartuuteqarlunga taanna pillugu uanga suleqataanikuuvunga. Taassuma saniatigut aamma isiginnaagassiaq pilluarneq, qamanngilara qanoq ateqarnersoq, kisianni oqaluttuagut uagut maligassiuisuulluta tamatta tassani ilaavoq, taava sinerissami angalaarnikuulluni dokumentariliortoqarnikuuvoq. Qanoruna tamakkununnga suliniutillit atuakkiortoqarnikuuvoq. Assigiinngitsorpassuupput kisianni uanga maligassiuisutut angajoqqaanut ilaqutaasunut sulinikuuvunga. Aap. Lailap atuakkiaa, angumeraajuk atuassallugu imaluunniit naamik? Piaaralunga naamik, aatsaat naammassigutta atuassavara, sunnertippallaassaqigama aamma. Aappi. Suu. Erniinnannguaq uterfigissavassi. Tassami ualimut atuagaq saqqummermat pisimasut ilaannik massakkut isiginnaagaqalaassagatta. Laila atuakkiortoq takanna. Laila Andrep atuakkami saqqummersitsinerani inuit 100 missaanniittut peqataapput. Atuakkiorniarlunga saqqummersittoq imaluunniit atuakkiara saqqummersiniarlugu, Facebookikkut nalunaarutigigakku, qanoq. Saaffigineqartaqattaarpunga. Tamannalu attortissineqarpoq. Uinaq. Lailap saqqummersitsinerani Nina Kreutzmann Jørgensen appisimaartoq uani takusinnaavarput. Qujanaq suleqatigiissimanitsinnut. Qujanarlu aqqutaani, aqqutaa takisooq ingerlavigisimasarput. Aamma uanga ikinngutitaarfittut pilersimammat. Ikinngutitut taasinnaalersimagassi. Ikinngutaasorlu attortissimaqaluni tusarnaaqataavoq. Misigisimavunga aqqutaa tamaat peqataallunga, eqqaaniillunga tapersersorlugu. Oqaluttuarineqartut inuttut qanimut kiinarsinikuunngikkaluarlugit assersuut. Atuakkakkut paasivakka. Taava soorlu arlaatigut, qanoq, relaterersinnaallunga. Nukannguup Laila ilisimalluaramiuk atuagaq saqqummermat eqqissiallanneqarpoq. Immaqa massakkut oqiliallaqqavunga atuagaq tigussaasunngorluni saqqummerpoq. Tigussaanngitsumik eqqartuinnartarpagut, soorlu pisut tusakkagut kisianni una sakkussaalluartuusinnaavoq oqallisissiaq sakkussanik aallerfik. Taava una ulloq imatut misigivara saqqummerpoq, soorlu nukiit kingulliit, soorlu ataniaqqanikuulluni saqqummerpoq. Massakkut misigissutsikkut attortissimaartorujussuuvunga. Pissutigalugu Laila ikinngussuaralugulu, atuakkap pinngoriartornerani peqatiginikuugakku, oqaloqatigiittarluta, tiimerpassuit atortarnikuuvugut marluulluta allannermini atuffallunga oqaluttuarfigalunga misigisimasani. Uanga tassa takorluukannereerpara immaqa naqqaninngaanniit allaleqqaarneranut atuagaq arlaleriarlugu atuarnikuuara suli nutarsanngitsoq. Kisianni takorloorsinnaavara tassa taamatut aamma Laila allannerata nalaanni oqarfigisarpara qanorsuarluunniit arlaatigut qisuariartoqassuuneq nunatsinninngaanniit. Imaannaanngimmat allataa. Oqaluttorujorujussuusarpugut marluulluta. aliasoqatigisarlutik nuannaaqatigisarlutillu atuakkat pinngoriartorneranni uangaalluni tulluusimaarnarpoq. Kammak pilluarujussuarit, pilluarit. Pilluarinngooq. Qujan. Aatsaat takugakkit. Qujan. Aappi. Ja. Aja. Laila, tassa atuakkiorsimanerit, tusagassiuutinit maannamut soqutigineqaqaaq naqitani, raatiukkut, Facebookikkut, aammalu unnuk TV-kkut ilaa. Katuamilu pisimasoq ualimut isiginnaagarput aamma aalassatsitsinngitsoornavianngitsoq ikinngutivit aamma oqaatigaa. Qanoq ippa taamatut? Eqqarsaatigisimaviuk taamatut hoorsuaq? Naamik. Oqarsinnaagaanni. Naamik. Naamerluinnaq. Atuagaq allakkakku eqqaamassavarput, atornerlugaanikuuvunga. Selvtillidi appasittorujuunikuuvoq. Una ikiuiniarlunga aallartinnera, allannera atuagaq takorloortuaannaavippara tassa tuffissaa kisimi taavalu taakku qanimut suleqatissakka imaluunniit naapitassakka atornerlugaasimasut, atornerlugaasimasut angajoqqaavi inunnillu sullissisut. Taakku kisivimmi qarasarmiorusimagakkit. Taava Facebookimi iligakku atuagaq saqqummersilerpara. Taava sianguttorsuanngorassi. Tassami ila ima tupannarluni, naa eqqarsaatigisimanngilakkit taakku qimassimavakka ila siunertara ataasiinnaq naapajaarami taakku inuit inunnillu sullissisut kisiisa takorloorlugit. Taavalu massakkut soorlu ullut tamaasa tusagassiortunut oqaloqateqartarpunga. Inuit naapiinnarlugit, ilisarsisut, naloqqinnaakkakka allaanngilaq nalunngikkaangat. Soorlu takorloorsimanngisaanni tassami. Taamanna eqqarsaatiginikuunngilara. Tupannarpoq. Suu. Tassami nunatsinni ila inuit ikeqigatta arlannguarput sulaarsimappat tassa tamarsuatta upattarparput ila. Aja. Aamma attortissutiginerpaasara ullumi, tassami maanngalerlungali inuit allaqattaarnikuugamik pilluarit torrak, uagut sinnerlutooqariartorputit, nuannaarlutik, nuannaarnerata soorlu attoraminga assut, taamaammat oqalugiarnialerama, oqalugiarlunga aallartikkama suut tamarmik qaffakaasoorakku, taavalu kingumut qiviarlunga ila ukiut tallimat allappara misigissuserpassuit assigiinngitsut. Taavalu aamma ullumi oqartariaqarlunga mobiilera piilaarallarlara qiviarnaveersaarlugulu allaqattaaginnaavikkami inuit allaat Danmarkiminngaanniit, Danmarkiminngaanniit aamma psykologinik allaffigineqarpunga qujanaq, saqqummernermut iluaqutaassooq, tassami inuit naloqqinnaakkakka, Danmarkimi malinnaasimasut ippassaq aamma apersorneqarninni. Taava sineriak tamaat allaqattaarlutik tuppallernaq assut. Tassami aali uangaaraq, tassami taamanna imminut mikisuaqqatut isiginikuullugu ukiorpassuit, una misigivunga qanoq tunniussara angisimavoq. Ilisarnartorujussuuvoq soorlu taamani aamma Killiliisami saqqummeqqaaratta Katuami ukua aatsaannguaq takusagut. Soorlu taamani uagut sassaratta misigissutsitit massakkut aamma aqqusaakkatit saaffiginnittoqaqattaarnerit taakkua aamma oqaluttuatit ilisarnartut tamarmik atornikuuagut aamma ulloq manna tikillugu aamma saaffiginnittoqarpoq aali ukiut sisamat matuma siorna taamatut saqqummernikuu-luta. Pisariaqartikkami, pisariaqartupilussuugamimi saqqummissalluni taamatut atorfissaqartinneqarpugut. Ja. Aamma sumi oqaluuserinnissinnaaneq taanna pingaaruteqartorujorujorujussuuvoq. Tassa suli ullumikkut taamatut atornerlunneqarsimaneq kinguaassiuutitigut Tassa eqqartunngilarput ammasumik. Taamallu saaffiginnittut ila oqarputit uagut sinnerluta aamma ilissinnut taamannarujussuaq. Qanoruna annertutigisoq nipangiussimaneqartoq. Ila. Ja. Assersuutigisinnaavara, siullerpaamik Nuuk qimallugu oqalugiarniarlunga Qaanaaliarama. Aamma taassuma kingorna Sisimiuni Itillermi oqarnittut. Kisianni malugisakka oqalugiarnerup kingorna ammasumik oqallinneq ingerlasarnikuugami. Sassartut imaannaanngitsorujussuarmik oqaluttuassaqarlutik allaat 70-inik ukiulik angut nikuilluni oqarpoq: Illit sapinngikkuit uanga aamma sapinngilanga. Aatsaat siullerpaamik tassani oqaluttuarpoq nammineq qanoq atornerlunneqarsimanini pillugu. Angajoqqaat arlallit qujasarput aamma misiginikuullutik ukiorpaalunnik saaffissaaleqisut kiisamigooq ammasumik oqaluuserineqarnissaat taanna ammarneqartutut ittoq. Taassuma kingorna oqalugiarnera kingorna taamatut misigisarpugut. Aap. Ilaquttavit nalunngilaat atuakkioravit? Suu. Siullermik anaanaga peeqqaarpara ajorinnginneraa. Imaluunniit oqarfigaara atuakkiorpunga. Ajorinngiliuk allaaserigukkit. Taava oqarfigivaanga aap, allatummi ajornaqaaq. Qanoq iliuuseqarsimasariaqaraluarpunga, uanga nammineq pisuuvunga. Taamanna oqarfiginikuuaanga. Taava ilaquttakka atuakkamik peqataasut tamaasa aamma peeqqaarpakka soorunalimi ila allaaserinnapajukkusunnginnakkit. Tamarmik akuersipput qujanartumik. Taava atornerluisut, atuagaq ingerlannerani atii ilaagamik tamarmik. Taava soorunalimi apereqqaanngilakka taakku. Aamma apereqqaarnikuunngimmannga. Aa. Allamik saalaassagatta kisianni uterfigilaarumaarpassi qingasaarisarnermut tunngasut. Nerup akiorneqarnissaanut atatillugu ilisarnaammik logommik unammisitsisoqarmat Nanortalimmi atuartut syvende A-t ajugaapput. Ilinniartitaanermut aqutsisoqarfik suliniummik aqutsisuuvoq. Taava massakkut attaveqarfigaarput Mary. Ila? Ja. Mary Steffensen. Qaqortumiipputit massakkut. Ja. Ja. Kisianni tassa Nanortalimmi ilinniartitsisuuvutit. Pilluaritsi ajugaagassi. Qujanaq aamma syvende klasse pilluaqquneqarnertut nuannareqaaq, qujapput aamma. Aap. Qanoq ataqatigiissaarsimavisiuk tamanna, syvende A-t taamatut ilisarnaamik suliaqartussanngortikkassigit? Qanoq nassuiaappisi ataqatigiissarpisigit? Tassa imaat allagarsinikuugatta atuaffeqarfiit taava maila taanna najoqqutaralugu uanga atuartuutikka taakkua syvende klassit allamut ilinniartitsisumut allamut atuaraluartut ornillugit nassuiaanikuugakkit pimmatiginnittarneq taanna pillugu, akiorniarlugu ima logoliortitsinermi peqataarusunnginnersut. Taava tassa piumanikuugamik siullermik apereqqaarput logo sunaanersoq. Aa. Taava assersuusiortarlunga takutitaqqartarlunga nassuiaallugit taava pimmatiginnittarneq aamma pillugu nassuiaateqarfigalugit. Qanormi ikioqatigiissimappat atuaqatigiit taakku? Ja, atuaqatigiit arfineq-marluinnaapput. Taava nassuiaalluariarlugit tassa nammineq aalajangiisippakka, tassa periarfissaagamik kisimiillutik imaluunniit suleqatigiikkaarlutik imaat. Siunnersuusiussasut. Taava qanoq iliorpat? Tassa nammineq aalajangiipput qanoq iliorniarnerlutik. Taava suliarinera siunnersuusiorneq en time missaani suliarivaat. Taava, Suu, pimmatigineqarneq ilisaringaaramikku en, to, tre suliarivaat imaluunniit? Tassa ima aallaqqaammut aalajangiiniarput, aalajangiiniarsimapput qanorpiaq, tassami qanoq isikkoqarnissaannik. Tassa siullermik isumaqatigiissimagaluarpoq nunarsuaq. Taava allanik oqallillutik imaat titartaallutik misileraallutik, taava tassa nunarsuaq seqinerlu, seqineq nunarsuarmi eqissisoq. Taanna isumaqatigiissutiginikuusimavaat taamatukanneq isikkoqassasoq. Pakkutannguaq Platou Goliathsen lokomik unammisitsinermi Maniitsup Majoriami atuartuususi nummer tre-nngorpusi. Unammisitsineq aallartittussanngormat qanorpiaq ilissi iliorpisi? Siullermik paasigatsigu titartaarujuuginnarpugut taava tiimami nangittarlutigu. Aa. Qanoq pilersaarusiorpisi? Pilersaarusiunngilaq. Unami qinngasaarisarneq imaluunniit pimmatiginnittarneq, taanna eqqartoqqaarpisiuk? Aap. Titartakkat assut kusanarpoq. Illit titartarpat ilaa? Aap. Aa, ja. Taava kusanartorujussuuvoq, uummatsitaa qanoq isumaqartippiuk? Aarhus ataatsimoorneq toqqissisimanimmat. Pakkutannguaq Goliathsen, tassa taamaalereermat qutsavigissavatsigit, pilluaritsilu. Kusanaqaaq suliat. Bye bye. Bye. Allarluinnarmut aasiit saaqqilerpugut. Ilissi timmiaq kanarifuulit. Qanoq soqutigitigaasigit? Inuit Aasianni ersiginnittoqartarpoq. Ja. Pulateriaaseq uanga timmissat. Quilertagisorujorujussuuvoq. Aa, Hitchcock-fuglenik takunikuuara. Ja. Immaqa taanna pissutaavoq. Ja. Aa. Uanga meeraalluta nakatartarnikuuagut timmiaaqqat. Iliverniassagatsigit. Ai, ja, aa. Ajuusaarpugut timmiaarannguanik. Aa, tassa aamma oqalutsinniarsarisaraat ilaasa. Aa. Tusaamavara. Tamakku. Nå. Immaqa naggataarutissatsinnut saariarutta. Ukiuni 35-ni timmiaaqqanik kanarifuglinik soqutigisalik Alluitsup Paani timmiaaraatinik sammigai timmiaaraasivianut alakkarterparput. Qamani illumi timmiaaqqat alutornarluinnartut najugaqarput. Jeg tror, 150, 180 fugle, vi har i øjeblikket. Isumaqarpunga 150-it 180-illu akornanni amerlatigisunik timmiaaraateqarluta massakkut piaqqiuleruttorput. Ja, der er nogen, der bliver hvid og gul. De andre to er Herluf Grønlund nulianilu Nuunu ukiut pingasut matuma siorna Qaqortumiit Alluitsup Paanut nuupput. Timmiaaqqat uku kanarifuglinik taaguutillit nassarlugit. Fordi der er så mange folk, der har den her slags. Herluffilli kanarifuglinik soqutiginninnera nutaajunngilaq. Åh, det er 35 år siden, jeg startede med fuglene. Så jeg skriver jo som sagt bøger om det, og er uddannet kanariefugledommer også. Så jeg kan dømme. Ukiut 35 matuma siorna timmiaqat taakku sammisarilerpakka, atuakkiarisarpakka aamma kanariafuglinullu nunarsuaq tamaat naliliisartutut ilinniagaqarlunga. Timmiaqalli uku Herlufip ullut tamaasa akunnerni marlunni najortarpai. Det er godt for sjælen. Isumagalugit. Så kigger jeg jo også hver dag, om ungerne er i live endnu, fordi der dør jo nogen en gang imellem. Timmiaqat sunngiffinni soqutigilluagaraakka. Taamaammat ullut tamaasa tukerlaat takusartarpakka ajunnginnersut takusarlugit. Imaakajuttarpormi tukerlaani nukittunerit uumasartut. Kanariafugl qupaloraarsuuvoq timmiaqat finkit ilaat. Timmiaqat assigiinngitsuupput marluk, inimiutannguaq qaasuttoq aammalu nujuitsoq uumasuutigineqartartoq. Atlantikumi, Madeirami, Azorerne aamma De Kanariske Øenimi uumasuupput. Og det tager 18 dage, så flyver de ud af reden og er klar til at Sukkasoorujussuarmik alliartortarput ullut 18-it tukereernermi kingorna nammineersinnaanngortarput. Nunatsinni uku timmiaqat soqutigineqarneri malunnartoq Herlufip oqaatigaa. Folk, de ringer til os fra Qaqortoq, eller vi har solgt fugle til Tasiilaq, vi har solgt fugle. Inuit Qaqortumiit sianertarput timmiaqanik piserusullutik aamma Tasiilamut Ilulissanut Nuummullu nassiussinikuuvugut. Tassa oqaatigilluaannarlugu nunatsinni sumiiffinni tamanit timmiaqat taakku soqutigineqartarput. Taakku timmiaqat Air Greenland aqqutigalugu nassiussisarpugut. Inuilli ilaasa namminneq nassarsinnaasarpaat. Hej, Helena. Naggataatigut Herlufimut apeqqutigaara timmiaraateqassagaanni kanariafuglinik nujuillisinnaanersut. Hvis man bruger tid på dem og sådan, så kan de blive helt tamme, altså, så de kommer og sidder på dine fingre eller på dine skuldre og spiser af dine Timmiaqat piffissaqarfigalugit ilagisinnaagaanni nujuillisarput. Tassa tuinnut assannullu missinnaavoq. Assanniillu nerisissinnaavat. Kisianni tassa nujuillissappata piffissaqarfigilluartariaqarput. Men det kræver, at man, når de er unge eller små, at man træner dem eller bruger tid på dem. Heidi una naamik timmissanik soqutigisaqarpalunngivissoq. Haj. Utoqqatseraluarpoq. Haj. Naa, naalliu. Tupigusunngitsuulaanngilangami. Taamatut amerlatigisunut peqarmat. Tiu, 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 tiu. Tupinnaluarpummi. Sinnattorissavakka. Ilissimi suna uumasuni nuannarinerpaavisigit? Qimmit. Qimmit. Ja. Ja. Sapernerpaallugit. Qimmeqarpit? Naa, saperpakka. Saperlugit. Ajoraluartumik. Ja. Kisianni qimminut uanga qanittuararsuuvunga. Uanga naamik uumasunut qaninngilanga, kisianni qimmeqarnikuuvunga. Aamma atuakkianni ilaavoq sporti. Sporti. Taannannguaq kisianni tassami qanilaarnermi piffigisarakku aamma tunisarakku tassa taannaavoq. Aap. Suu. Massakkut Ilulissaniinninni soorlu qimusserneq. Naamik. Naamik. Ja. Uatsilaaq. Aap. Ulapittussaavutit. Suu. Ja. Piffissaq. Aap. Aap. Qujanarujussuaq pulaarsinnaagassi unnuk manna. Aamma pulaartutsinnut qujariarluta aamma unnuk manna ilanngutassiani peqataasut aammalu oqaloqatigut qutsavigissavagut. Illeq sapaatip akunnerani uani ilanngussanik tigulaariffiusoq. Qujanaq isiginnaarakku.